Tosi. Eco, mi lavoro par l'azienda. Semo in un momento un po' di dificoltà e quindi i me cacia sui alberghi più strani, no ve digo dove, parché così, se ve capita anca a voaltri, finì come mi. Tropo comodo savere dove che xe sta roba e dopo svincolarve. Chisà che ve capita anca a voaltri, perché io sto lavorando anche per tutti voi. Adeso vi facio veder na roba che pensavo de esere su Scherzi a parte, ma sul serio. Go dito, qua i segretarie me ga fato un scherso co Canale 5, no xe posibile na roba del genere. Vardè e no stè ridere, cosa che me toca. Varda, varda Pier, varda Nicola, Tommy, Max, varda che roba. No poso crederghe. Ve rendìo conto dove che so capità? E ora go dito, ma mi stasera come faso fare e me robe qua? E xe par cinesi, par mani. E invese no, vara cosa che i se ga ingegnà questi. Semo drio deventare pezo dei cinesi. Varda, varda. Oh! E el gioco è fato! No ve digo dove che so, parché ve auguro anca a voaltri che ve capita sto scherzeto a parte come me xe capità a mi. Un bacio a tuti e ridete con me. Ciao, penseme.